Up the music, get into it. Won't you dance with me? Find a place and lose it. You can do it. Won't you dance with me? Move your feet and feel it in the space between. Salut les filles, j'espère que vous allez bien. Ça fait bien longtemps ما درتش une vidéo création bijoux. هاد الخطرة ان شاء الله j'ai décidé de vous faire un collier. وريته sur Instagram وكاع فوتيتو قلتوا لي ندير لينا une vidéo ورينا كيفاش نخدموه. Donc ان شاء الله اليوم حنوريكم كيفاش la méthode. قبل ما نبدا هاد la vidéo حنقول لكم تانيت j'ai plein d'idées تاع les vidéos décoration، وبزاف اللي قالوا لي ديري لنا، هي نحبوا نوري لهم des idées ولا puisque c'est mon domaine. Que avant tout je vais commencer par vous montrer واش نسحقوا. Donc كيما راكم تشوفوا عندنا toujours un fil de pêche، هذا c'est 0.2 mm. عندنا هنا pardon des perles rocaille كيما نقولوا حنا السمسم، la couleur dorée, et des perles en cristal. Voilà, راهم عند les merceries اللي يبيعوا les perles et tout. كيما انا نشري beaucoup plus عند la mercerie تاع شراقه. Et bien sûr deux aiguilles زوج et un fermoir ب l'aimant هكذا نشوفو. Voilà, parce que هذا il est plus pratique pour les colliers. Et bien sûr une pince. Donc on passe directement à la méthode de réalisation تاع le collier هذا. Bon, on commence بسم الله. كيما راكم تشوفوا انا خيرت la couleur هذه رايحه للموف ومعها le doré parce que يخرجوا بزاف مع بعضهم. نتوما شوفوا les couleurs اللي تحبوهم، genre les couleurs اللي يخرجوا bien sûr مع بعضهم. يقدر par exemple ديروا contraste de couleurs كيما تحبوا. هذا يبقى toujours le choix تاع la personne. Donc كيما شفتوا اللي كيما تبعوني في sur Instagram j'ai fait le vert avec le doré، واليوم خيرت une autre couleur. Donc c'est un beau mauve كيما تشوفوا هنايا، c'est un très beau mauve. ان شاء الله راح نبدا. كيما كنتو تشوفوا اليوم ديسيديت نصور في le jardin parce que علاش قلت je profite avant ما يبرد الحال، sinon après تجي شتا وكامل واحد c'est impossible يقعد برا. Bon كما كنتو تشوفوا هنا نحكم le fil de pêche ديالي هذا، ناخد à peu près 2 mètres. Donc انا toujours عيني ميزاني، اللي يعرفوني من début تاع la chaîne toujours j'ai pas de règle قدامي، نميز غير بعيني ونخدم. Donc انا ندير à peu près 2 متر هكذا et je coupe le fil. Après même اذا درتو le fil قصير y a pas de problème، تقدروا après تزيدوا، c'est-à-dire خلاص لكم le fil وانتم مازال ما كملتوش الخدمه تقدروا تزيدوا normal، genre كيما الخياطه. Donc هنا ندخل l'aiguille ديالي الاولى، نزيد ندخل l'aiguille deuxième et نروح نعقد في الاخر les deux extrémités. نعقد هنايا voilà، راني درت هنايا un nœud. Après نسيي باش les deux fils les deux aiguilles plutôt ما يتخلطوليش. Donc ça fait bizarre دخلوا deux aiguilles en même temps، mais دوك تفهموا علاش. ها شوفوا هنايا راني حكمت les deux aiguilles ديالي هامليك. Donc واش ندير دوكا نسيي هذاك le nœud، نحكم les deux aiguilles نسيي نجبد هكا، je sais pas اذا كنتو تشوفوا de façon le nœud ديالي يكون في le milieu. هو ما يهمش، mais انا علاش باش ما يبانليش برك في الخدمه، genre ما يطيحليش هذاك le nœud في النص تاع le collier، donc نحب نديرو toujours في l'extrémité. Mais معليش، يعني pour une débutante ولا تقدر تخليه normal، يعني وين جا جا. Après كي تولي تعرف مليح ت maîtriser ال métier، تقدر تعرف كيفاش تخدم له. Donc voilà، سييت هنا درتو au milieu تاع le fil parce que هي transparent، donc ماهوش يبان لكم مليح، mais bon. نبدا بالحاجة الاولى. Donc انا واش راح ندير باش تفهموا مليح la méthode تاعي؟ راح نخدم un motif، وهذاك le motif راح يتعاود، donc c'est la même chose اللي حتتعاود في كامل le collier. انا واش راح ندير؟ راح نخدم لكم la première étape، راح تشوفوها هكا معايا، et le reste تاع le collier راح نشوفوه en mode rapide parce que je peux pas faire une vidéo تاع une heure ولا je peux pas me permettre. Donc voilà، نحكم ندخل 5 perles، وهنايا دخلت 5 ce côté-là، راني sept عاود خرجتها parce que غلطت، 5 ce côté-là et 5 في l'aiguille الاخرى، وندخل une sixième perle اللي راح نحكمها ونجيب l'aiguille الاخرى تاع ال côté الاخر ون croiser هم. Voilà، دوك نسيي ندير ال zoom باش تشوفوا مليح كيفاش. Regardez كيفاه. ودوكا نسيي نجبد cette façon-là. Bon، هرب لي mais bon، نسيي نريقليه هكذا de façon يجيني العقدة في النص. هايلك هذا هو ال résultat اللي يعني حبيتو. Donc ما تخموش لي ما فهمتش ولا، راح نعاود هاد l'étape، تبعوا معايا غير بالعقل. دوك نسيي ندير ال zoom مليح برك. الاول c'est difficile الخيط تحكميه في بلاصتو. Bon، عندها toujours زايد، انا نقطعو علاش ce qui me dérange. Voilà، après نعاود je serre bien et voilà، j'ai fait le premier cercle تاع le collier. Donc هذا هو ال cercle اللي نبدا به. Après لازمني نجيب هذا هنا، je vais faire le zoom. Voilà، راني درت le zoom هكذا باش تشوفوني bien. Voilà، هاوليك le premier cercle. Donc نحكم l'aiguille ديالي. En fait ما على باليش انا كي ندير zoom تفهمو خير ولا كي ن dézoomer تفهمو خير، والله ما على بالي. L'essentiel si تبعوا معايا ولا ما فهمتوش كيفاش ولا قولوا لي en commentaire، نقدر نفهمكم. دوكا نحكم le fil تاع هاد ال côté. واش ندير دوكا؟ نروح ل une perle، grande perle، donc c'est des perles en cristal. Voilà، focus ما باش ماهوش يخدم اليوم مليح. Voilà، une perle، après une perle dorée، une perle mauve، une perle dorée، une autre perle mauve et une perle dorée. Voilà، donc شوفوا مليح côté هذا parce que علاش دوكا لازم تشوفوا مليح على les côtés باش. Bon ما خلطهاش عليكم mais دوك تفهموني. اصلا شوفوا هاد ال côté درت فيه une perle mauve, une perle dorée, une perle mauve, dorée, mauve, dorée. Donc شفيتو bien. نحكم ال côté الاخر ندخل une perle mauve, une perle dorée, une perle mauve et une perle dorée. لازمش ندير une perle هنا، فهذه ما لازمش. Donc شوفوا اذا درت هنا ما نديرش لهنا، واذا ما درت لهنا ما نديرش لهنا. Donc لازم تكون une seule perle dorée في un côté برك. علاش؟ باش كي نكروازيهم تكون une seule perle ماشي deux. Donc نعاود راني نحيتها هذيك، نعاود نكروازي و ça y est نعملك هنا le cercle bien fait. Donc شوفوا دوكا علاش قلت لكم لازم تشفاو ما يتلفكمش الخيوطه. عندنا هاد ال côté اللي فيه ثلاثة، côté هذا فيه زوج. Donc toujours ال côté هذا لازم ندخلو 3 perles. علاش؟ باش تجينا السلسلة شغل un demi-cercle، شغل ماشي هاد ال côté نديرو فيه ثلاثة ومن بعد نديرو زوج ومن بعد نديرو ثلاثة، لا لا نكملو في un seul côté نديرو les 3. بصح دوكا avant de faire le cercle تاع les grandes perles، دوكا لازمني ندير un autre cercle صغير هكذا باش يكون بين les motifs. Donc نعاود ندخل 5 perles dorées ce côté-là. Deux, trois, quatre, cinq. 5 côté هذا هامليك شوفوهم bien 5. ونحكم ال côté deuxième l'aiguille deuxième ندخل 5 Donc قلت لكم هنايا 5 من ال côté هذا 5 من ال côté الاخر، ونزيد ندخل une sixième perle. Attendez ندخل une sixième اللي نكروازي بها هانيك sixième نكروازي la deuxième perle هنايا. Bon ne faites pas attention واش راهو يصرا لداخل، je sais pas يهضروا كامل. Donc دوك نقول لهم ينقصوا ال volume parce que ما عجبهاش بلي في الفيديو، ونعاود نولي لكم. Donc voilà, j'ai fini le deuxième cercle غلقته. Donc je vais faire la même chose اللي درت انا. Donc ندخل 3 perles من ce côté là et 2 perles من هذا ال côté. تحبش تدخل. Donc واش ندير؟ Tout simplement نخرج l'aiguille تاعي، ما نفرسيهاش، كون نفرسيها تتكسر. Donc نعاود نخرج هاد la perle ونغومبلاسيها ب une autre perle تكون مفتوحة عليها شوية، parce que علاه défaut هاد les perles فيهم défaut. Bien sûr يجو ملاشين وكاع ما يجوش ب les mêmes diamètre. Donc تجي وحده مفتوحة بزاف، وحده مفتوحة شوية. Donc des fois l'aiguille تكون خشينه، donc ما تدخلش فيها. Donc je vais changer la perle هذه, ندير une autre perle. Voilà, هذه تكون واسعة. Et voilà.